Baby, you remember come on, oh, kwang low senses. Me know you tryna share adjusting lenses. Paɣasaribila, alaafee ka a kana ti za soli ŋɔ zuɣu. Bimbila ka n yina. Bimbila ka a yina. Ti maa yuun bi sɔŋ maa, kpim m-bala ti yi zaŋ o tahi police station. Ti yɛn nyɛla problem nimaani. Think, think fast, think fast. Ʒili sin tahiri naŋgban kpeeni na, a yi wula gooni jiŋkuno ni o ti gooi noombihi zabili, ma yɛla ka a yɛn gabi ma jɛrigu n-vaandi tim zaani so zuɣu yaali. But yili maa din dee maa niŋ ka di yooi maa o beni ti chami. Mistake billi ka a niŋ maa, a ni kana kpe ŋɔ a ba be kpe, a ma be kpe, ka a di ku kpi wula ka a di yɛn niŋ? A di mi o yiŋa, ti di zaŋdi o mi chaŋ ti yihi o ti o yiŋnim ka ti yihi o sɔŋ o yiŋ sambani gba ka di zuɣu. Jɛlli bee yo dundoli maa wa ashe ni di tiɣiri puli n-dɔɣiri o dima. A yɛn zaŋ ʒiri ni a zaŋ leegi a tuma a ni zooi. Pali n-nyɛ li ni bɛ ti ʒini nandahima ʒii daadam kam zuɣu, tɔ amaa di nyɛla Naawuni ko piibu. Di ti guhi lala dabisili ŋɔ je din kana, hal a maŋmaŋ dini m-bɔrimi ni a zaŋ a haŋkali tum tuma kpe n-nyɛ yɛlli, n-nyɛ mantaŋkali ni tahili, tɔ a gba jɛhima n-woligi yɛmaŋli ka chɛ ʒiri. Ni a nya yi dabara maa, a yi maa wɛliya. Yɛl shɛli din mali ti duu maa, bɛ ŋuni m-be li? Di ko be duu ka so n-kpi ka tum o be duu. Di lan bala. So n-kpi ka tum o be duu ka yɛn tɔh o na. Duu maa, a, a, bo, a, a, n kira nya ka a kpe. M mi ni paɣaba kpɛr o bia din bi duhi duu ŋɔ mini zilisili. Yɛlli din daa niŋla yɛmaŋli ka n zaŋ sɔŋ a ŋɔ, bimbila yɛlli 1 and 2. Wula n-nyɛ? Ti niŋdila binshɛɣu. Bo bini? Binyɛhiri zaa mali yuli, ti niŋdila binshɛɣu. Ah, ti ni kpe bee ti kpɛm bee? N kuri ka sex puuni. Yi ni bɔri ni ti di fiya, n yɛn ni sex, ka sex zuɣu kaman kana. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production. Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi juma m-be Ataya Base, Alahiʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Bimbila yɛlli 1 and 2.